Alors que Benoît XVI recevait au Vatican des députés du Parlement européen le 30 mars 2006, il leur rappela les principes qui, pour l'Église catholique, en matière politique et sociale, ne sont pas négociables. C'était son propre terme. Gdy Benedykt XVI przyjmował w Watykanie deputowanych Parlamentu Europejskiego 30 marca 2006, przypomniał im zasady, które dla Kościoła katolickiego są nienegocjowalne w kwestiach socjalnych. Było to jego własne określenie. Il leur disait en effet ses propres termes. En ce qui concerne l'Église catholique, l'objet principal de ses interventions dans le débat public porte sur la protection et la promotion de la dignité de la personne. Très bien. Et elle accorde, cette Église, volontairement une attention particulière à certains principes qui ne sont pas négociables. Parmi ceux-ci, les principes suivants apparaissent aujourd'hui de manière claire. Mówił im, w sprawach dotyczących Kościoła katolickiego podstawowym przedmiotem interwencji w debacie publicznej jest promocja i ochrona godności ludzkiej, która pozostaje w zgodzie z prawami nienegocjowalnymi. Z tymi podstawami między nimi są następujące zasady podkreślone w sposób jasny. Le premier principe non négociable pour le pape Benoît XVI, c'est la protection de la vie. Pierwsza kwestia nienegocjowalna dla papieża Benedykta XVI jest ochrona życia. Et à toutes ces étapes, du premier moment de sa conception jusqu'à sa mort naturelle. Na wszystkich swoich etapach, od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Premier principe non négociable, la protection de la vie. Zatem pierwszą podstawą nienegocjowalną jest ochrona życia. Et vous le savez, c'est la première et magnifique mission plutôt, de la famille. I jak dobrze wiecie, jest to pierwsza i podstawowa funkcja rodziny. Le deuxième principe non négociable, disait Benoît XVI, c'est la reconnaissance et la promotion de la structure naturelle de la famille. Drugą nienegocjowalną zasadą, jak mówił Benedykt XVI, jest rozpoznanie i promocja naturalnej struktury rodzinnej. À savoir, une union entre un homme et une femme fondée sur le mariage. Jako zjednoczenie mężczyzny i kobiety bazujące na małżeństwie. Et il s'opposait à toutes les autres unions que l'on cherche aujourd'hui en Europe à imposer à la chrétienté et aux nations. Papież również sprzeciwiał się wszelkim innym formom eksperymentów, których w tej chwili doświadczamy w Europie, które sprzeciwiają się prawu naturalnemu. Il disait précisément que ces nouvelles unions portent préjudice et contribuent à la déstabilisation en obscurcissant le caractère spécifique de la famille et son rôle social irremplaçable. Mówił on, że tego rodzaju związki prowadzą z zasady do destabilizacji. Le troisième principe non négociable, c'est précisément la protection du droit des parents d'éduquer leurs enfants. Trzecią podstawą nienegocjowalną, jak mówił papież, jest ochrona praw rodziców do edukacji własnych dzieci. Ce droit n'appartient pas aux États, il appartient aux parents. To prawo nie należy do państwa, to prawo należy do rodziców. Tels étaient les propos tenus en 2006 par Benoît XVI. To są właśnie punkty, które przedstawił papież Benedykt XVI w 2006 roku. Mais ces principes non négociables, définis par le souverain pontife, étaient déjà présents dans sa pensée alors qu'il était cardinal Ratzinger, préfet de la congrégation de la doctrine de la foi. En effet, il publia le 24 novembre 2002, donc 4 ans avant ses paroles précédentes, une note doctrinale sur certaines questions regardant l'engagement des catholiques dans la vie politique. Sformułowanie nienegocjowalnych podstaw było już obecne w myśli kardynała Ratzingera,
który jako prefekt Kongregacji Nauki i Wiary opublikował 24 listopada 2002 roku, czyli 4 lata przed wcześniejszą wypowiedzią, swoją notę doktrynalną w sprawie niektórych kwestii wymagających zaangażowania katolików w życiu politycznym. Or, dans cette note de 2002, il rappelait et précisait certains points de la doctrine sociale de l'Église pour ceux qui œuvrent et vivent dans les sociétés démocratiques. W tej nocie przypomniał i sprecyzował niektóre punkty doktryny socjalnej Kościoła, które to bardzo często są pomijane w społeczeństwach demokratycznych. Et dans cette note doctrinale du cardinal Ratzinger du 24 novembre 2009, il faisait là aussi la distinction entre les décisions politiques contingentes, qui tiennent compte des circonstances politiques, etc., et la distinction entre les décisions politiques contingentes et les principes moraux qui n'admettent aucune dérogation, exception ou compromis. Jego dokument robił rozróżnienie pomiędzy przygodnymi decyzjami politycznymi, które to są często moralnie możliwe, jako inne strategie, aby pomiędzy również innymi strategiami, aby zrealizować lub zagwarantować te same wartości, oraz podstawami moralnymi, które nie dopuszczają żadnej formy wyjątku ani kompromisu. Et à propos de ces principes moraux qui n'admettent aucune dérogation, qui sont absolus, qui n'admettent aucune exception ou compromis, le cardinal parlait, dans ce cas, d'exigences éthiques fondamentales, inaliénables. W sprawie podstaw moralnych, które nie dopuszczają żadnej dyskusji, wyjątku ani kompromisu, kardynał mówił również o niezmiennych fundamentach etycznych. Et il disait exigences éthiques fondamentales inaliénables devant lesquelles les chrétiens doivent savoir qu'est en jeu précisément l'essence même de l'ordre moral chrétien. Mówił również o tych zasadach, które każdy katolik powinien znać, które są esencją porządku moralnego i dotyczą dobra i integralnego osoby. Et quelles étaient précisément les exigences éthiques fondamentales non négociables nécessaires à l'intégrité de l'ordre chrétien? Il répondait: Jakie są zatem te etyczne fundamenty nienegocjowalne? Premièrement, l'avortement et l'euthanasie, Przede wszystkim jest to kwestia aborcji i eutanazji, qui doivent protéger le droit primordial à la vie, która powinna chronić podstawowe prawo do życia depuis sa conception jusqu'à sa fin naturelle. od poczęcia aż do naturalnej śmierci. De la même manière, il disait, il faut rappeler le devoir de respecter et de protéger les droits de l'embryon humain. W ten sam sposób trzeba przypominać obowiązek respektowania i ochrony praw ludzkiego embrionu. Et enfin, il faut préserver la protection et la promotion de la famille. I w końcu trzeba zapewnić ochronę i promocję rodziny. Et il précisait la famille fondée sur le mariage monogame entre personnes de sexe différent, Zaznacza tutaj małżeństwa ufundowanego na związku, ufundowanego na małżeństwie monogamicznym pomiędzy osobami odmiennych płci. donc famille fondée sur le mariage monogame et protégée dans son unité et sa stabilité face aux lois modernes sur le divorce. Zatem małżeństwo monogamiczne, chronione jako jedność i stabilność przed współczesnym prawem rozwodowym. Et il concluait, aucune autre forme de vie commune ne peut en aucune manière lui être juridiquement assimilable à cette famille naturelle, ni ne peut recevoir en tant que telle une reconnaissance légale. Podsumowując mówił, żadna inna forma wspólnego życia nie może być w żaden sposób prawnie zrównana, ani nie może otrzymać
podobnych praw jak prawdziwe małżeństwo. Et enfin, dans ce même texte, on retrouve le troisième principe non négociable. La garantie de liberté et d'éducation des enfants est un droit, disait-il, inaliénable des parents. I w końcu odnajdujemy tutaj trzecią podstawę nienegocjowalną, mianowicie prawo rodziców do edukacji swoich dzieci, które to prawo nie może być obalone przez żadną deklarację praw człowieka. Nous retrouvons bien, vous le constatez vous-même, les trois principes non négociables affirmés par Benoît XVI devant les députés européens que je citais plus haut en 2006. W powyższym tekście łatwo rozpoznamy nienegocjowalne podstawy zaprezentowane przez papieża Benedykta XVI właśnie w powyższym tekście. Et enfin, Benoît XVI est revenu sur ces trois principes non négociables dans son encyclique Sacramentum Caritatis au numéro 83. W końcu papież Benedykt XVI powraca po raz trzeci do podstaw nienegocjowalnych w swojej encyklice Sacramentum Caritatis w numerze 83. Et il affirme dans cet article, il existe des valeurs fondamentales comme le respect et la défense de la vie humaine, de sa conception à sa fin naturelle, comme la famille fondée sur le mariage entre un homme et une femme, et la liberté d'éducation des enfants, et la promotion du bien commun sous toutes ses formes. Ces valeurs, dit-il encore, ne sont pas négociables. Mówił, że istnieją wartości podstawowe, jak respekt i obrona ludzkiego życia od poczęcia aż do śmierci, jak rodzina bazująca na małżeństwie mężczyzny i kobiety, wolność edukacji dzieci, promocja wspólnego dobra we wszystkich formach. Te wartości podstawowe, jeszcze raz powtarzał, są nienegocjowalne. Si ces principes ne sont pas négociables, nous le constatons, elles sont également essentielles à la pensée de Benoît XVI. La preuve, c'est cette triple répétition sur le même sujet. Skoro te podstawy, czy też wartości nie są negocjowalne, możemy je dobrze zaobserwować w nauczaniu Benedykta XVI. Dowód, potrójne ich powtórzenie. Retenons bien ces trois principes. Respect de la vie, du début à la fin. Défense de la famille stable, monogame, entre personnes de sexe différent. Liberté de l'éducation des enfants par les propres parents. Zapamiętajcie bardzo dobrze te trzy podstawy. Respekt dla życia od poczęcia aż do śmierci, obrona rodziny stabilnej, monogamicznej pomiędzy osobami odmiennych płci, wolność edukacji dzieci dla ich własnych rodziców. Donc voici trois principes qui doivent être la charte de tout foyer chrétien. Są to trzy podstawy, które powinny być punktem odniesienia dla wszystkich wierzących. Respect de la vie, défense de la famille stable, monogame, liberté de l'éducation des enfants par leurs parents. Respekt dla życia, obrona małżeństwa, rodziny stabilnej, monogamicznej, wolność do edukacji dzieci przez ich rodziców. Ainsi, bien chers amis, chères familles, vous devez contribuer et aider au respect et à la défense de la vie, de la conception à sa fin naturelle. Pourquoi? Przyjaciele, musicie pomagać w walce o obronę i respekt dla życia od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Dlaczego? Parce que vous savez que dès son origine, la vie comporte l'action créatrice de Dieu. Ponieważ, jak wiecie, życie jest partycypacją w boskim dziele stwórczym. Donc, le principe, la vie comporte l'action créatrice de Dieu. C'est une chose sacrée. Zapamiętajcie dobrze, życie jest partycypacją w boskim dziele stwórczym. Et la vie demeure pour toujours, dans une relation spéciale avec le Créateur, en tant que Dieu et sa fin unique. I życie pozostaje zawsze w specyficznej relacji
z Bogiem jako Stwórcą i z Bogiem jako swym jedynym celem. Aussi, n'est-il permis à personne de détruire directement un être humain innocent, Zatem nikomu nie jest dozwolone niszczenie niewinnego życia ludzkiego, car cela est gravement contraire à la dignité de la personne et à la sainteté du Créateur. gdyż stoi to w ciężkiej opozycji wobec godności osoby i świętości Stwórcy. L'Écriture le dit très simplement, vous ne ferez pas mourir l'innocent et le juste. Pismo Święte mówi bardzo wyraźnie, nie sprawisz śmierci sprawiedliwego ani niewinnego. Aussi, je crois que c'est parmi les peuples d'Europe l'honneur de la Pologne de s'être dressé contre l'avortement direct, recherché comme fin et comme moyen. Myślę, że jest to również wielki honor brać udział w walce w ochronie życia, w walce przeciw aborcji, która jest zarówno celem, jak i środkiem do celu. Vous affirmez, vous hommes politiques ont affirmé que l'être humain, dès sa conception, doit être défendu et protégé de manière absolue dans son intégrité. Wszyscy przyznają, że byt ludzki od poczęcia powinien być broniony i chroniony w swej integralności. Et contrairement à bien des pays, malheureusement, de l'Europe, vous vous êtes, je crois, également, non seulement je crois, mais également opposé à l'euthanasie directe, qui consiste à mettre fin, pour un acte ou par l'omission d'une action requise, à la vie d'une personne handicapée, malade ou proche de la mort, comme je pense que c'est venu de France jusqu'à vous dans l'affaire de cette personne handicapée, Laurent, Vincent Lambert, pardon. Myślę, że wy w Polsce, w przeciwieństwie do reszty Europy, sprzeciwiacie się również eutanazji, która kładzie kres, czy to poprzez konkretny akt lub zaniedbanie konkretnego działania, życiu osoby niepełnosprawnej, chorej lub bliskiej śmierci i w ten sposób przeciwstawiacie się samobójstwu. Et vous vous êtes aussi élevé contre le suicide et contre la coopération volontaire à celui-ci, parce qu'il est une offense grave au juste amour de Dieu, au juste amour de soi-même, au juste amour du prochain. I konsekwentnie również sprzeciwiacie się samobójstwu lub pomocy w samobójstwie, gdyż jest to ciężkie przestępstwo przeciw czystej miłości Boga i czystej miłości samego siebie oraz bliźniego. Ainsi, quand l'État ne met pas sa force au service des droits de tous, et en particulier des plus faibles, parmi lesquels les enfants conçus non encore nés, mais au contraire bafoue ses droits, ce sont les fondements mêmes de l'état de droit qui sont minés. Gdy państwo nie angażuje się w służbę praw wszystkich, w szczególności najsłabszych, w tym dzieci jeszcze nienarodzonych, ale przeciwnie, ignoruje je, jego podstawy prawne są nędzne. Et ces droits bafoués sont la preuve d'un régime politique totalitaire. Może to rozwijać się zwłaszcza w państwach totalitarnych. Et ces négations du droit, comme le dit le bienheureux Jean-Paul II, s'édifient sur les idéologies du mal. Takie postępowanie, jak mówił święty Jan Paweł II, jest budowaniem na ideologii zła. Et sur ce sujet des idéologies du mal, je vous conseille le livre de Jean-Paul II, Mémoire et Identité. C'est un livre posthume, quelques mois après son décès, mais qui est un livre très intéressant à lire. W temacie tej ideologii właśnie zła polecam wam książkę, pośmiertną książkę Jana Pawła II, Pamięć i tożsamość. Vous savez que le respect de la vie est un des piliers sur lequel repose toute société civile.
Wiecie dobrze, że stosunek do życia jest jednym z filarów, na którym opiera się społeczeństwo et que ce n'est qu'à cette condition que l'État peut être dit humain. i warunkiem niezbędnym, aby państwo było nazwane ludzkim. Voilà ce que vous voulez vivre et défendre Właśnie widzę, że dlatego chcecie żyć i tego bronić, par vos familles nombreuses. zwłaszcza poprzez wasze liczne rodziny. La deuxième idée, vous aimez la famille, la preuve, et vous la reconnaissez comme un état stable d'un homme et d'une femme en vue de la procréation fondée sur le mariage. Kochacie rodzinę, oto dowód. Rozumiecie ją jako stan stabilny, mężczyznę i kobietę w kontekście prokreacji opartej o małżeństwo. Voilà ce qu'est la famille. Oto czym jest rodzina. Elle n'est pas semblable en rien à ces unions libres, passagères, instables, simple union d'intérêts économiques ou purement fiscales, ces pax que la législation républicaine et maçonnique développe en France et en Europe. Nie przypomina ona w niczym wolnych związków, przechodnich, niestabilnych, zwykłych układów czysto ekonomicznych czy fiskalnych, tych wszystkich paktów, które prawodawstwo republikańskie i masońskie rozwija w Europie i we Francji. Cette législation républicaine et maçonnique se dresse contre l'ordre divin. To prawodawstwo republikańskie i masońskie sprzeciwia się porządkowi boskiemu rzeczy et veut la destruction de l'ordre divin. I chce zniszczenia porządku boskiego. Et une des caractéristiques de notre société actuelle, pourrait être définie par ce mot de décréation. Décréation. Ce que Dieu a créé en fondant la famille, l'État maçonnique veut le détruire. À proprement parler, c'est Peggy qui donne ce terme. Ce terme de décréation est parfaitement juste. W ten sposób możemy określić stan społeczeństwa inspirowanego ideologią masońską. Jest to przeciw stworzeniu, zniszczenie stworzenia. Non, la famille, c'est ce lieu et cet état stable, indispensable pour le bonheur des époux. Natomiast rodzina nie. Jest przestrzenią i stanem stabilnym, niepodzielnym dla szczęścia małżonków i szczęśliwego rozwoju dzieci. Et le développement heureux des enfants. I właśnie tego rozwoju dzieci. La stabilité de la famille est nécessaire à l'épanouissement tranquille et paisible de l'amour conjugal. Stabilność małżeństwa jest niezbędna dla spokojnego rozwoju miłości oblubieńczej małżonków et de l'éducation des enfants. i edukacji dzieci. L'enfant ne peut se bien développer que dans le sein de la famille. Dziecko może się rozwinąć prawidłowo jedynie w swojej własnej rodzinie. C'est là, dans la famille stable, qu'il trouve son équilibre, sa joie, l'apprentissage de la vie sociale, l'apprentissage du sacrifice, du respect de l'autre, de ses frères et de ses sœurs. To tam, w swojej rodzinie, znajduję równowagę, radość, przysposobienie do życia społecznego, przysposobienie do ofiarności oraz umiejętność ofiarowania się innym. L'enfant a besoin de voir, de goûter, d'apprécier l'affection de ses parents pour apprendre ce qu'est l'amour. Dziecko potrzebuje widzieć i doświadczać miłości rodzicielskiej, aby nauczyć się tego, czym tak naprawdę jest miłość. Pour apprendre ce qu'est la délicatesse et le don de soi. Aby się również nauczyć delikatności i daru z siebie. Et c'est ainsi et ainsi seulement qu'il apprend à devenir libre. Również, aby nauczyć się wolności. La liberté morale est le fruit de l'éducation.
Wolność moralna jest owocem edukacji. La liberté morale n'est pas première, mais ultime. Wolność moralna nie jest pierwsza, jest ostatnia. Elle est ultime, certes, le libre arbitre, qui n'est pas la liberté morale, certes, le libre arbitre est premier dans la nature humaine. Oczywiście wolność wyboru jest właściwa rodzajowi ludzkiemu. C'est sa caractéristique par rapport au monde animal. Zwłaszcza w porównaniu ze światem zwierząt. C'est évidemment sa noblesse. To jest oczywiście jej godność. Mais l'enfant sera libre qu'autant qu'il sera vertueux. Ale dziecko będzie wolne tylko wtedy, kiedy będzie cnotliwe. Et cette vertu, il l'apprend dans le sein familial. I tej wolności uczy się na łonie rodziny. Et non dans la rue, ni dans une vie vagabonde. Nie uczy się tego na ulicy, ani wśród swoich rówieśników. C'est ainsi et pas autrement que l'enfant trouvera son propre équilibre. Tak i tylko tak dziecko znajdzie swój własny wewnętrzny kompas, sa propre personnalité. swoją własną osobowość. C'est pourquoi la famille est si important pour l'ordre politique. To właśnie dlatego rodzina jest tak ważna dla państwowości. Et je dirais volontiers qu'un État est ce que sont les familles. I z wielką przyjemnością powiem, że państwo to są właśnie rodziny. Qui composent cet État. Rodziny, które tworzą to państwo. Les familles sont-elles fortes? L'État sera fort. Gdy rodzina jest silna, silne jest również i państwo. Les familles sont-elles faibles et décomposées et recomposées? L'État sera faible et impuissant. Gdy rodziny są słabe, rozbite, ponownie składane, państwo również jest słabe. Il lui manquera des bras aimant l'effort, Brakuje mu pomocy, des bras aimant le combat et la pugnacité. brakuje mu wsparcia w wysiłku, wsparcia w prowadzeniu walki. Et je suis bien persuadé que les héros de la Pologne sont le fruit des vertus qu'ils ont reçues, que ces hommes et femmes ont reçues de leur propre famille. Jestem przekonany, że bohaterowie w Polsce są bohaterami dlatego, że otrzymali te wszystkie cnoty z domu rodzinnego. Et une civilisation matérialiste telle que celle que nous connaissons sera-t-elle capable d'engendrer des caractères capables de donner leur vie pour sauver la chrétienté? I cywilizacja, która nie jest cywilizacją materialną, jest zdolna zrodzić katolików, chrześcijan, którzy będą gotowi do oddania swego życia w obronie swej sprawy. Et sans aller nécessairement jusqu'au don de sa vie, la vie quotidienne réclame, nous le savons, force, combativité et pugnacité. I niekoniecznie musi oznaczać to oddawanie życia w bezpośredniej walce, niemniej jednak dzień codzienny przynosi wysiłek, walkę i trud. Ces qualités se trouvent dans l'agir vertueux que l'enfant reçoit de ses familles, de ses parents. Wszystkie te wartości dziecko otrzymuje, kształtując swoje cnoty na łonie rodziny. Et c'est la troisième idée, non négociable. I trzecia podstawa nienegocjowalna. C'est pourquoi, n'est-ce pas, il faut être attaché au principe du droit et par conséquent du devoir des parents à l'éducation de leur enfant. I oto dlaczego trzeba być zaangażowanym od początku w obowiązek rodziców w edukacji ich dzieci. Oui, ce sont les parents qui sont d'abord et avant tout responsables de l'éducation des enfants.
Właśnie tak, to rodzice są w pierwszej kolejności odpowiedzialni za edukację swoich dzieci. Ce rôle n'appartient pas d'abord à l'État. To zadanie nie przysługuje w pierwszym rzędzie państwu. C'est un scandale de voir en France un État socialiste voulant prendre les enfants à l'âge de 3 ans. I to jest bardzo wielki skandal, zwłaszcza we Francji, kiedy państwo próbuje rozpoczynać swoją edukację wobec dzieci mających już tylko 3 lata. L'État, en ce domaine de l'éducation, n'a qu'un rôle supplétif. Państwo w swojej domenie edukacyjnej pełni tylko rolę uzupełniającą. Et en ce domaine, il doit respecter le principe de subsidiarité. I w ramach swoich ograniczeń musi respektować podstawy i zależności. C'est-à-dire n'intervenir que lorsque cela est nécessaire en cas de déficience, de défaillance des parents, premiers éducateurs. Co oznacza interwencję jedynie w przypadku dewiacji lub dysfunkcji rodziców, pierwszych wychowawców swoich dzieci. Et je ne peux que vous encourager à soutenir ce projet scolaire qui est embryonnaire dans votre prieuré, sous l'autorité de Monsieur l'abbé. Chciałbym Was bardzo zachęcić do wspierania projektu szkoły, który tutaj właśnie kiełkuje w Waszym duszpasterstwie. Si vous arrivez à créer cette école, à la faire vivre, vous aurez sauvegardé un des droits fondamentaux de la famille. Dzięki stworzeniu tej szkoły będziecie mogli o wiele łatwiej ochronić podstawowe prawa rodziny. Nous sommes loin, il est vrai, en France et en Europe, To prawda, w Europie i we Francji jesteśmy daleko od takiej sytuacji, du respect de ces quelques principes non négociables do uznania tych kilku podstaw nienegocjowalnych, que Benoît XVI nous rappelait dans son discours aux députés en 2006. które to przypomniał papież Benedykt XVI w swoim przemówieniu do deputowanych europejskich w 2006. Mes bien chers amis, vous n'avez pas fini de combattre, d'édifier et de créer la vie. Drodzy przyjaciele, nie skończyliście jeszcze walki dla cywilizacji życia. Je vous remercie. Dziękuję Wam serdecznie.